Siʻi kāiga ʻe haga mai, mālō siʻakotou kātaki. Bonsoir, je vous retrouve après ceci. Je suis ravie de vous retrouver pour un nouveau numéro de Talanoa, une semaine consacrée uniquement au niveau dʻétudes supérieures de nos jeunes Wallisiens et Futuniens. Parmi les destinations favorites de nos étudiants dans le monde figure la France, avec le choix des formations et filières quʻelle propose. Le pays abrite 83 universités publiques et compte plus de 230 grandes écoles. Ce soir, Talanoa vous propose le cas particulier dʻune autre étudiante wallisienne. Il sʻagit de mademoiselle Ophélie Ofakimoana Pelletier, originaire de Vailala, située au nord. Elle a étudié dans une classe préparatoire littéraire à Nantes et sʻaffiche parmi les meilleures en obtenant plusieurs diplômes, une licence dʻanglais et de sciences du langage avec mention bien, un master 2 dʻanglais avec une mention très bien, et pour finir, ce concours censé former lʻélite des professeurs, l'agrégation quʻelle a obtenue cette année à l'âge de 24 ans. Nous la retrouverons juste après cette rubrique de Talanoa consacrée uniquement à la coutume et à la culture de nos îles, recherchée pour nous par Soana Tufele. ʻE koloa ai pē kāiga ia te ʻaluʻaga ʻo te felāveʻi ʻi te vāhaʻa ʻaenī ʻo talanoa ai pē ki vaega ako kehekehe māʻoluga ʻe nofo ai ʻatatou ʻu fānau ʻUvea mo Futuna ʻi tuʻa puleʻaga, ko te ʻapogipogi ʻaia ʻo totatou fenua. ʻI te afiafi leva ʻaenī ʻe tou fakafelāveʻi palalau ai leva pea mo he tahi atu fānau ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna ʻe ako ʻi Falani pea kua maʻu pepa māʻoluga. Ko te finemui ʻaenī ko Ophélie Ofakimoana Pelletier mai Vailala, ʻe ako ia ʻi Nantes ʻi te vaega licence ʻo te fakapilitānia pea mo te gāueʻi ʻo te lea, te sienesia ʻo te lea. ʻAenī foki neʻe ina maʻu ʻo feia ki he tahi atu ʻu pepa māʻoluga, ko te master pea mo te agrégation neʻe hoki ina maʻu pē ʻi te taʻu ʻaenī ʻi tona taʻu 24. ʻE hoki tou fakatahi palalau anai pea mo ia ʻi te ʻosi vaevae atu anai ʻo he tāʻofi ia te faʻē ʻaenī ko Ive Tuʻakoifenua mai Lavegahau, ʻo ʻuhiga pea mo te fatogia ʻa te fafine ʻUvea. ʻE tou fakatahi ki ai pea mo Soana Tufele, kotou mamata mai. ʻAho 8 ʻo Malesio ʻe fakamaʻuhiga fakamālama nei ai te ʻaho ʻo te fafine. Pe ʻe gata ʻaki pē ia te ʻaho ʻaia, tou afe muʻa ʻi Lavegahau ʻo fakalavelave ki te faʻē ʻaenī ko Ive Tuʻakoifenua. Ive Tuʻakoifenua, ʻe au fakamālō atu, mālō tau kātaki. Kiā koe lā Ive, ʻe hoki maʻuhiga pē te fafine ʻi te ʻaho 8 Malesio, pe maʻuhiga pē ia ʻi te ʻaho fuli? Mālō Soana, ko te ʻaho 8 ia ko te ia pē tona ʻaho. Kaʻe ki te maʻuhiga ia ʻo te fafine au ui au, tuʻumaʻu pē ia. Ko te temi ʻaenī kapau mole he fafine, pea mole maʻuli he fenua ia. He maʻua ia ke fehoanaki te fafine mo te tagata ʻo felaveʻaki ʻana kiʻi gāue. Pea ko te ʻu ʻaho 8 lā ʻaia ʻo Malesio te taʻu fuli, koteā ʻe kotou fai e koutou ʻaenī hahaʻi fafine? Io, mālō Soana, sio koe, ko te ʻaho 8 ʻaia pea ke tuʻu ake ʻo fai tau meʻakai ʻi tou ʻapi, pea mo tou ʻu meʻa ʻofa mo te ʻu meʻa fuli, teuteu ki te tukupau ʻo tou ʻu teu tou sino, pea ke ʻalu ai leva ki te ʻaho 8 ʻo mako ai ki tona gataʻaga. ʻI te maʻuli fakafenua, koteā lā ia te ʻu gāue pea mo te ʻu tuʻulaga ʻe ʻāteaina pē ia ki te hahaʻi fafine? Io, sio koe ko te temi ʻaenī, kua au ʻamanaki foki au kua laka ia ki muʻa. He kua fono lā te hahaʻi fafine ia. Pea ki te ʻu koloa foki ia, taku sio atu ko te ʻu kau lagiaki fafine ia ʻa nātou fakatonutonu ia te ʻu meʻa ʻa te ʻu kolo. He ko au lā ia neʻe au faʻē, pea au lagiaki ia Takala ʻe lagi fā pe nima, ʻo aʻu mai ki te ʻaho nei ʻi te kolo ʻaenī. ʻE ko te ʻu meʻa fuli ʻe felogoi ia te ʻaliki kia kita, pea ʻa kita leva tona tukuʻaga ki te kāiga fakalogo. Io. ʻE ʻi ai he ʻu gāue pe ko he ʻu agaaga fai, mole kei fai ʻi te temi ʻaenī kaʻe neʻe fai ia ʻaho? ʻEi, sio koe, kua hagē te temi ʻaenī ʻe ʻaluʻalu te ʻu meʻa ia ke puli he kua tahitahiga lā te ʻu fakahaoga ia kei faʻa fai, pea mo te ʻu meʻa foki ʻaē hagē lā ʻe tuku mai te ʻu ʻaliki ni gāue, pea tou tutuʻu ʻo fakalogo kia nātou. Temi ʻaenī ka piko pē ʻaē pea nofo ia tona ʻapi. Mole kei kau ia ʻi he meʻa ʻe fakalogo, ʻe kua hagē ʻe kua femafuliʻaki te temi. Ia taʻu lā ʻaia ʻe 4 neʻe ke lagiaki ai te kolo ʻaenī ʻo Lavegahau, neʻe faigafua pē kia koe Ive? ʻEi, koia Soana, neʻe fakalogo ʻosi te hahaʻi ia ʻi te ʻu temi ʻaia. Pea kita tuku atu pē he ʻu gāue, pe ko he tō lau ʻakau, pe ko he tō tutu, pea fai fiafia pē ia te hahaʻi. Pea temi leva foki ʻaenī kua mavae lua fēnei, kua matamata faigataʻa leva te hahaʻi. ʻE mahino foki Ive ka mamata mai pē nei te kāiga kia koe kua nātou ʻiloʻi pē koe, he ke tau kau ki te ʻu fakatahi ʻaenī ʻa te hahaʻi fafine, pea neʻe kua ke kau foki ki te ʻu folau festival neʻe olo ki tuʻapuleʻaga. ʻI te ʻu fenua lā ʻaenī neʻe kua ke folau ki ai Ive, ki Palau, Haʻamoa pea mo Kaletonia, koteā ia te pāki ʻo te fafine ʻe ke tāʻofi mai ai? Io, mālō Soana. Ko taʻaku tāʻofi mai ia te maʻuhiga foki ʻa te fafine, pea mo te olo atu ki te ʻu tahi fenua, ʻo sio ki te ʻu agaaga foki ʻa nātou, mole tatau pē lā ia mo tātou, tahi ʻalu pē te fenua ʻi tana ia agaʻi fenua. Ko Palau lā ia, taʻaku ia ʻamanaki ko te fenua maʻa ʻaupito ʻosi ia Palau ia. Pea fēia pē mo Haʻamoa, kaʻe kei hagē ia Haʻamoa kei heʻeki faʻa lelei tanatou nofo ʻa tonatou maʻuli ʻe. Kaʻe ʻiloga kehe ai pē te fafine ʻUvea. Kaʻe maʻuhiga pē te fafine ʻUvea ia te ʻu fakatahi ʻaia. ʻOi au he teuteu foki tātou pea tou maʻuhiga ʻe hagē foki ia fiafia te ʻu fenua ia tanatou fia sio ki te kau ʻUvea. Ko te teu lā ʻaenī Ive ko te savalalo, ko te teu maʻuhiga ʻaia ʻo te fafine ʻUvea. Koia lā ʻaia Soana, kapau ʻe mole ke savalalo ʻi he fakatahi, pea ʻe au ʻamanaki au mole lelei ia he maʻua ke ke tui koe toʻo savalalo. He ko te koga ia neʻe faʻu ia ʻa tātou kui mo ʻa tātou mātuʻa, moʻo fakapelepeleʻi ʻo tātou. Io. Faʻē ʻaenī ko Ive, ʻe feala lā ke ke tuku mai hina ʻu tuku fakaʻosi ʻo ʻuhiga mo te ʻapogipogi ʻo te fenua ʻaki ʻa nima gāue ʻo te hahaʻi fafine? Io, mālō Soana, maumau te temi gāue, ʻa? Pea kua maʻu mo te meʻa gāue, kaʻe taku sio atu, ʻe tahi ʻalu pē foki te temi ʻi tona temi. Temi ʻa mātou neʻe feholi foki ke maʻu ni foʻi falā. Temi ʻa koutou kua maʻu foki ʻakotou gāue papālagi, pea kua hagē ia, kua haʻu pē taʻau gāue ʻo moe, mole kei hoha koutou ki te ʻu gāue. Ko mātou finemātuʻa pē ʻaenī kei hoha ki te ʻu gāue fakafenua. Kua fakamālō atu Ive. Kua kātoa atu lā kāiga ia te kumi logo ia ʻo te ʻaho ʻaenī, fetuʻu ʻaho ʻo te mafoata, ko te pāki tonu lā ʻaia ʻo te fafine ʻUvea pe ko te fafine Futuna kua maʻofa atu. Fakafetaʻi ki siʻi kumi logo ʻa te taʻokete ʻaenī ko Soana Tufele. Bonsoir à vous qui venez de nous rejoindre sur ce plateau de votre quotidienne Talanoa. Au sommaire pour ce soir, Talanoa vous présente le cas particulier dʻune étudiante wallisienne actuellement en vacances. Il sʻagit de mademoiselle Pelletier Ophélie Ofakimoana, originaire de Vailala, situé au nord de Wallis. Elle a étudié dans une classe préparatoire littéraire à Nantes et sʻaffiche parmi les meilleures en obtenant plusieurs diplômes. Une licence dʻanglais et de sciences du langage avec mention bien, un master dʻanglais avec mention très bien, et pour finir, ce concours censé former lʻélite des professeurs, lʻagrégation quʻelle a obtenue cette année à l'âge de 24 ans. Ko te afiafi ʻaenī ʻo Talanoa kāiga ʻe hoko atu ai pē pea mo te ʻu vaevae mālama ʻo te ʻu vaega ako kehekehe māʻoluga ʻe nofo ai ʻatatou ʻu fānau mai tuʻapuleʻaga. ʻI te afiafi leva ʻaenī ʻe tou fakatahi palalau ai leva pea mo he tahi atu fānau ʻUvea nei pea mo Futuna ʻe ako ʻi Falani pea kua maʻu pepa māʻoluga. ʻE tahitahiga foki kāiga ia te fānau ʻe kakusia ki te ʻu ako faigataʻa ʻaia. Kaʻe ʻaki pē ia tona loto toʻa pea mo tana faikole neʻe mole toe holomuli ai ia te ʻaluʻaga ʻo te ako ʻa te finemui ʻaenī ko Ophélie Ofakimoana Pelletier mai Vailala, pea mo neʻe ako foki ʻi Nantes ʻi te vaega licence ʻo te fakapilitānia pea mo te sienesia ʻo te lea ʻaenī kua ina maʻu, ʻo feiā ki he tahi atu ʻu pepa māʻoluga ʻo hagē ko te master pea mo te agrégation ʻi te fakapilitānia. Ophélie Ofakimoana Pelletier, mālō pē siʻau kātaki pea mo te lava mai ki te felogoi. Mālō ia Kasoagali, te ʻaluʻaga ʻo te kātaki ʻi te ʻaho nei pea mo siʻi fia tokagaʻi mai foki ʻo siʻoku potu. ʻE tuku pē kau toʻo te faigamālie ʻaenī ke au momoli hina ʻaku fakaʻapaʻapa. Fakaʻapaʻapa atu pē henī ki te ʻu puleʻaga hau ʻe lua ʻaē ʻo ʻUvea mo ʻona kau ʻaliki faʻu kātoa. ʻO feia ai pe ki te puleʻaga hau ʻae ʻo Futuna pea mo ʻona kau ʻaliki. ʻE toe momoli atu te fakaʻapaʻapa kia natou ʻe fakaʻapaʻapaʻia ʻi te puleʻaga. ʻO feia pe ki te faʻahi ʻo te lotu, kae ʻumaʻā te kāiga katoa ʻe mamata mai ʻi te afiafi ʻaeni ʻi ʻUvea nei mo Futuna, kae mole galo ai foki natou ʻe natou muliʻi mai ʻi te neti mai tuʻa puleʻaga. ʻO hage pe ko meʻa fuli ʻofa ki Moana ʻe maʻu pe ke tou femahinoʻaki. Aga ʻofa pe muʻa ʻo vaevae mai ki siʻi kāiga ʻe mamata mai ʻi te afiafi pe ko ai siʻi finemui ʻaeni, ko Ophélie ʻOfakimoana Pelletier. Io, neʻe au tupu ʻi te taʻu 1994 ʻi ʻUvea nei pe. Ko taku tamai ko he tagata papalagi mai Falani ʻe faiako, kae ko taku faʻe ko te fafine ʻe metisi ʻUvea pea metisi Futuna. ʻE matou tokotolu ʻi toku famili, ko toku kiʻi tokolua ko Togaikamui mo toku kiʻi tehina ko Falekimoana. Pea neʻe au maʻuli pe au ʻo lahi ake ʻi ʻUvea nei ʻi Vailala. Neʻe maʻu toku pakalolea ʻi te taʻu 2010. Pea neʻe au alu au ʻi te vaega ako ʻaeni ʻe ui ko te série littéraire. Ko te vaega ako ʻaia ʻe fia ʻiloʻilo ki te lea fakafalani mo te ʻatu lea kehekehe, pea mo te ʻu koga tohi fuli ʻe tuha pea mo te lea fakafalani. Kua mahino mai leva ʻOfakimoana ʻou tupuʻaga, neʻe tupu mo te ā ia tau fai ia te vaega pakalolea ʻaeni ʻo te ʻu lea? Neʻe au manako pe au ki te lea pea mo te ʻu koga tohi, ʻuhi pe ʻuluaki ko te gāue ʻa taku faʻe tapu ʻe faiako ʻi te ʻu fale ako mālalo, pea mo taku kui. Ko te ʻu fafine ʻaia ʻe lua ʻe na manako ʻaupito ki te totatou agaʻifenua pea mo te totatou lea. ʻO tupu ai pe ia taku fia ʻiloʻilo ki te ʻu vaega ako ʻaia. Pea lua, ko siʻaku tamai foki ʻe faiako ʻi te lea fakafalani. Pea ʻe au mahalo ko ia pe neʻe na toe tokoniʻi mai foki, feia pe foki siʻi faʻahi ʻo taku faʻe, ʻi te faʻufaʻu ʻae ʻo toku ʻatamai, pea mo taku toe fia ʻiloʻilo ai pe ki te ʻu vaega ako ʻaia. Ko tou taʻu 24 leva ʻaeni ʻOfakimoana neʻe ke ako foki ʻi Falani, ʻi te fale ako māʻoluga classe préparatoire littéraire ʻo ke maʻu ai foki ʻou pepa māʻoluga, ʻaeni ko te licence ʻi te fakapilitānia, pea mo te gaueʻi foki ʻo te lea, master pea mo te agrégation ʻi te vaega ako pe ʻaeni ʻo te fakapilitānia, neʻe ke maʻu foki ʻi te taʻu ʻaeni. Tumutumu foki ʻaia Ophélie ʻo te gāue faiako ʻi te ʻu fale ako māʻoluga. Koʻe neʻe ke tuku katoa pe tou ʻatamai, tau fakakaukau ki te vaega ako ʻaeni ʻo te lea fakapilitānia? Io, sio koe Kasoa, neʻe mole au mavae au ʻi ʻUvea nei mo haku fakatuʻutuʻu keheʻaga ki te vaega ako ʻaeni ʻo te fakapilitānia. Neʻe au mavae au heni, neʻe au ʻiloʻi pe au ʻe fia alu au ʻo fakamalotoloto ki taku ako, ke maʻu hina ʻaku gāue lelei ki he temi ki ʻamuli. Kae neʻe au alu atu ʻaia ʻo nofo ʻi te faʻahiga ako ʻaeni ko te classe préparatoire. Pea ʻe mahino mai ko te ʻu kalasi ʻaia ko te vaega ako faigataʻa ʻaupito. Mai tona ʻaluʻaga ʻae, ʻe natou filifili pe ia natou ʻae neʻe tauʻaluga ʻaupito ʻi tanatou ʻu ako mo ʻonatou nota ʻi te lycée. Ka ke alu foki la koe ki te ʻu kalasi ʻaia, mole he tahi ia ʻe ui mai neʻe mole mention tona pakalolea. Pea ko te faʻahiga ako ʻaia, ʻe ke sivi pe koe ʻi te vāhaʻa fuli. ʻO ko te sivisivi pe ʻaia ʻo tau faʻahiga palalau, ke hage la ʻe mole ke toe tuʻania koe mo ka ke alu la ʻo palalau ʻi te kaugamālie, pea mo ke poto ʻi te fakamahino ʻo te fakaʻaluʻalu ʻo ʻau fakakaukau. Neʻe ʻosi leva ia te ʻu taʻu ʻaia ʻe lua, pea neʻe au maʻu leva te faigamālie ke au hū fakahagatonu atu pe au ki te tolu taʻu ʻaeni ʻo te licence. Pea neʻe au kaku atu leva au ki te tolu taʻu, neʻe hage leva ia neʻe au lotolotolua. He neʻe ko faʻahiga ako ʻe lua neʻe au kamata fakasiosio, ʻuluaki ko te licence ʻaeni ʻi te fakapilitānia, pea mo te licence ʻae ʻi te gaueʻi ʻo te lea. Te fakapilitānia he ko he koga ako neʻe au mālohi ai, talu mai te lycée. Pea ko te gaueʻi ʻo te lea, he ʻe au toe manako ai foki ʻo manatuʻi mai pe foki ia te ʻu gāue ʻaeni ʻuhiga mo te lea fakaʻuvea ʻaeni ʻa tatou. Fakamālō atu Ophélie, kua mahino mai ia te faʻahiga hū ʻo he fānau ako ki te ʻu fale ako māʻoluga ʻaeni foki la neʻe ke nofo ai. Kae neʻe feafeaʻi te ʻu tokoni neʻe ke maʻu ki te hoko atu tau ako ʻi Falani? Ko te ʻu tokoni ʻaia, ʻuluaki pe ko ʻaku faiako. Ko taku foʻi nofo ʻaeni ʻi Falani neʻe mole he taʻu ʻe ui mai ai neʻe mole au felogoi lelei ai mo ʻaku faiako. Mai tona ʻaluʻaga ʻae, ka ʻi ai pe he kiʻi koga mole au mahino ki ai, ʻe au fai mo alu atu pe au ʻo fai mo fehuʻi ke au maʻu mālie ʻi te temi pe ʻaia. Pea hage foki ʻe malave ʻi te loto ʻo te ʻu faiako, he hage ʻe natou sisio mai foki ʻe au fia ʻiloʻilo ki te faʻahi ʻaia. Pea ko te lua koga leva, ko te potu pe leva ia ʻo te fakalotu. He ko takita ʻalu foki leva ʻaē ʻo tō atu ki te fenua kehe, he ʻe logo pē foki la taku koga papālagi kae neʻe au maʻuli age pē foki au ʻi ʻUvea. Pea ʻe maʻuhiga ʻosi leva ia te ia ʻo takita tāpikiʻaga fakalaumālie. Pea ko te kiʻi kautahi ʻaenī ʻo te Maliepoli, neʻe kau ai taku faʻē, pea neʻe au toe kau ai pea mo au. Ko te kiʻi kautahi ʻaia neʻe hagē neʻe na fakatafito ia taku ako ʻi te ʻu taʻu ʻaia, pea mo fakalotomālohiʻi tuʻumaʻu pē, tuʻumaʻu pē ʻi siʻaku faiga. ʻE toe palalau atu, toʻoina atu ia te ʻu tokoni la, ʻo hagē la ko te telituale pea mo te puleʻaga, neʻe feafeaʻi siʻo faʻahi Ofeli? ʻIo, ko te ʻu tokoni leva ia ʻaia, neʻe tokoni mai pē te selevisi ʻaenī ʻaē ʻo te tokoni ako, ʻaē ʻo te bourse. ʻO na tokoni, ʻo na totogi pē te tahi koga ʻo toku tohi folau ia taʻu ʻaia ʻaē ʻe fitu ʻo taku ako. Kae ʻuhiga leva ia mo he kiʻi tokoni lolotoga ʻo te taʻu, neʻe hoki au maʻu au te faigamālie ʻaia ʻi taku kaku ki te lua taʻu ʻo te master. ʻO au hū leva au ki te ʻu tamaliki foki ʻaenī ʻe ui ʻe kau ki te cycle doctoral. Tona ʻuhiga te ʻu vaega ako māʻoluga ʻaupito. ʻO maʻu ai la te kiʻi faigamālie ke maʻu he kiʻi tokoni lolotoga te taʻu. Kua maʻu ʻou pepa ʻaenī ʻe lua ʻi te vaega ako licence ʻi te fakapilitānia pea mo te sianesia ʻo te lea. Koteā te ʻuhiga ʻo Fakimoana ʻo te vaega ako ʻaenī ko te sianesia ʻo te lea? ʻIo, ko te vaega ako ʻaia, neʻe hoki au maʻu logo au ki ai ʻi taku nofo ʻi Falani, neʻe mole au ʻiloʻi au ʻi taku nofo henī. Te vaega ako ʻaia ʻe na fakahāhā mai ʻuluaki pē ia koga fuli ʻe tuha pea mo te faʻufaʻu ʻaē ʻo te palalau. Mai tona puʻaki mai, te koga la ʻaē ko te phonétique, fonetika, mo te faʻufaʻu ʻaē ʻo te ʻu falasisi, la syntaxe. Kae ʻe na toe likofi foki e te ʻu koga fuli ʻaē tuha la mo te akoako palalau ʻa te kiʻi kau tamaliki liliki, pea mo te kutuga leva ia ʻaē hagē la kapau la neʻe mahahaki, pea fakaʻaluʻalu pea vavale leva ia ʻi te puʻaki mai ʻo te palalau. ʻE fakahigoa ʻi te fakafalani ko te aphasie, mole leva toe popoto ʻi te palalau. Pea neʻe mātou toe gāue mo he toketā, orthophoniste, ʻe na muliʻi foki ia te ʻu hahaʻi ʻaē mahahaki, ʻe na toe maʻu te ʻu mahaki ʻaia, ʻo hagē pē toe maʻu ai he tahi ʻu vaega ako ʻi te faʻahi ʻaia ʻo te lea. Pea kia koe la ʻo Fakimoana, koteā te lea ʻo he kutuga? ʻIo, ko te lea, ʻe ka kita lahi age, ko te lea pē ʻe ina fakatafito takita sio mo takita ʻiloʻilo ki te mālama ʻaenī ʻe tou lalahi ake ai. Ko te leʻo ʻaia ʻo te fenua? Ko te leʻo ʻaia ʻo te kilisitiano, pea mo te fenua. Pea ʻuhiga la mo te nonofo ʻaenī ʻi ʻUvea nei, ʻe au higoaʻi au ko he toe faigamālie lelei ʻaupito, mai tona ʻaluʻaga ʻaē ʻe tou maʻuli ake ko lea ʻe lua ʻe na fakatafito ʻi tatatou lahilahi ake, ko te fakaʻuvea mo te fakafalani, pe ko te fakafutuna mo te fakafalani, he ko te fakafalani foki ʻaē fakaʻaogaʻi ʻi te fale ako. Pea ko te lea la kia koe ʻo Fakimoana, ko te aga fakafenua? ʻEi, mole he aga fakafenua ia ʻe tō kehe mai te lea ʻaē neʻe faʻufaʻuaki. ʻE feafeaʻi leva ʻo Fakimoana te fafaga ʻo he lea ʻi tona hahaʻi, ʻo hagē pē ko te tagata foki hoki kātoa mo ka ʻe poto ʻi tana lea fakafenua, ʻaenī kua ke fakahā mai ʻo Fakimoana ʻi tau ako, koteā tau maʻu ki ai? ʻIo, ko te faʻahiga fafaga ʻaē ʻo te lea. ʻUluaki pē, ko te tāfito keheʻaga foki la te ʻu kiʻi lea ʻaenī ʻa tātou, fakaʻuvea mo fakafutuna, ʻe maʻuhiga ʻaupito tona palalauʻi ʻi te loto fale. ʻE moʻoni kua ʻaveʻave holo foki te kiʻi palalau ʻaenī, mole he ʻuhiga ʻo te ako ʻaē ʻo te fakaʻuvea pea mo te fakafutuna, he ʻe olo foki tātou ki tuʻa puleʻaga ʻo ako ai, mole ako ai te ʻu lea ʻaenī. Kae au fakafisi atu au ki ai. Ko taku ʻamanaki pea ko taku pē manatu, ʻe maʻuhiga ia ke tou taupau lualua. Mai tona ʻaluʻaga ʻaē, ʻe hagē pē te faʻufaʻu ʻo tokita ʻatamai mo ka kita lahi age, ko te faʻufaʻu ʻo he fale. ʻE fakatafito pē e te ʻuluaki lea, ʻe ui ʻi te fakafalani la langue maternelle. Pea toe hilifaki mai ki ai foki ia naʻi lea fuli ʻaē ka tou olo ako, pe ko te nonofo ʻaē fakafenua, pe ko te olo ʻaē ki te ako. Pea kapau foki la neʻe mole lelei tona ia ako, mole lelei tona fakatafito, mole pē foki naʻi feala ke hilifaki atu ʻo tuʻumaʻu. Kae kapau foki la neʻe lelei te taupau mo te akoako ʻo te ʻuluaki lea, ʻe olo atu pē naʻi te ʻu lea ʻaē, pea faigafua age foki ia ki te tamasiʻi, tana maʻu ia lelei ia te ʻu faʻahiga palalau. Pea ʻe alu foki la naʻi la ia ʻo faigafua age tana ako te ʻu lea kehekehe ʻaē ko te fakasepania, pe ko te fakapilitānia. He kua māhani pē talu mai tana tupu ʻi te feʻaluʻaki ʻi te ʻu lea ʻaia ʻae lua. Kaʻe ko te feʻaluʻaki, ʻe kehe te feʻaluʻaki, pea kehe tona fiofio. He ko tona fiofio, mole au ʻamanaki au ko he koga ʻe lelei, ʻe ʻaoga ki totatou lea. Ka tou palalau fakaʻuvea, pea tou palalau fakaʻuvea ʻāteaina. Pea kapau tou palalau fakafalani, pea tou nofo pe tatou ʻi te fakafalani. ʻAki ia vaega fuli ʻo te maʻuli ʻo tou fenua ʻaofaki moana, pea mo tau ʻiloʻi ia tuʻapuleʻaga, hoki talanoaʻi he lea kua puli, mo kapau kua tokosiʻi mo lavaki pe ʻe puli noa tona kutuga. Pe ʻe tuʻuga ni lea kua ui kua vave tona puli he kua lavaki foki tona hahaʻi. ʻO hage la ko te lea fakaʻuvea mo fakafutuna ʻaeni kua ke palalau mai ki ai, ʻe kau ia ia lea ʻe lau foki e te kau poto, ko te koloa fakafenua ʻe maʻua ke haofaki he tokosiʻi foki ia te hahaʻi ʻe ina palalauʻi, kotea tau maʻu nounou pe ki ai? ʻE au tonu ia au ia siʻi manatu ʻaeni ʻae ke haofaki. Ko te lea fakafalani ia, ʻe palalauʻi pe ia ʻi te malama nei katoa. Feia mo te fakapilitania. Ko te lea fakaʻuvea mo te lea fakafutuna, ʻa tatou pe tona taupau mo tona puipui. Kua lahi foki te lau ia ʻe masiva ia te lea fakaʻuvea pe ko te lea fakafutuna. Kailoa, mole au masiva ia tatou lea. Ko tatou pe ia mole kei popoto ʻi tona fakaʻaogaʻi mo tona palalauʻi fakalelei. ʻE tou lau ʻOfaki Moana ko te loto fale ʻae ina fataʻi ia ʻogaʻoga fuli ʻe tuha pea mo te fanau, pea lua mai leva te ako. Koia kua maʻua leva ke fakasenipaʻi la ia kupu ʻo te lea, te kalama. Ke mahino foki te kiʻi fanau ia kupusiga pea mo tona tuʻulaga ʻi he falasisi, ke mahino mo ina tala foki ia he manatu. Kotea te ʻu malama kehe age ʻOfaki Moana kua ke maʻu mai, ʻaki ia te pepa ʻaeni neʻe ke faiga ki ai ʻi te sianisi ʻo te lea? Io. Ko te ʻu koga ia ʻaia, ʻe tahi alu pe te lea ia mo tona faʻahiga faufau, mo tona faʻahiga fakatuʻutuʻu. Pea ko te lea ʻa tatou fakaʻuvea ʻe au ʻamanaki ʻe ʻoviaga leva ia ki te ʻu lea ʻae palalau ʻi te ʻu fenua ʻaeni ʻo Asia. Mo ʻihi lea mai Afelika. Kaʻe ʻi ai foki mo ʻona koga ʻe teitei feovi pea mo te lea fakapilitania. ʻO toe tupu ai foki ia taku manako ʻe ʻaki te lea ʻaia. Pea ʻi taku ʻamanaki ki te hoko atu, ko he fakaʻamu foki ʻa he fanau ʻo totatou fenua, ke hoko ki he temi kua fakamoʻoni mai he tohi ʻo te kalama fakaʻuvea mo te faufau ʻo te lea, ke feala foki hona akoako ki te ʻu taʻiake ʻaeni ke muli mai. ʻE toe mahino kia au ʻOfaki Moana ʻaki te ʻu malama neʻe ke maʻu mai leva ʻi tau pepa ʻaeni ko te licence ʻi te sianisi ʻo te lea. ʻE feala kia koe ke ke tokoni kia natou ko te hahaʻi la ʻe faigataʻa tana palalau, tana puʻaki ia te lea, ʻo feala foki ia tau gaue fakatahi pea mo te toketa, ʻo hage pe ko he koga neʻe kua ke vaevae mai ʻananai. Ke ke toe vaevae mai pe. Io. ʻE moʻoni foki, neʻe ko te sivi ʻi te vaega ako la ʻaia ʻae ko te sivisivi ʻa te ʻu mahaki ʻa ʻuhiga mo te palalau. Neʻe ʻaumai leva e tamatou faiako he kiʻi foʻi filme, neʻe ina puke ia te palalau ʻo natou mahaki, ʻo na kole mai ke matou sivisivi ʻo ke ʻiloʻi papau pe kotea te faʻahiga mahaki ʻaia, pea mo ʻavake he faʻahiga faitoʻo, ʻe ui la ʻi te fakafalani ko he rééducation. Neʻe ko he faʻahiga ako neʻe au manako ai ʻaupito, kaʻe ʻi taku nofo ʻaeni kua ʻe feala pe ke au tokoni, he faʻahiga tokoni pe ʻaoga ki ai, kaʻe kua au mamaʻo fau leva au mai te ʻu faʻahiga gaue ʻaia. Fakamalo atu ʻOfaki Moana, neʻe mole gata pe ia tau faiga ʻi te ʻu pepa ʻaeni ko te licence pea mo te master, neʻe ke toe kakusia atu foki ki te tumutumu ʻo te pepa maʻoluga ʻaeni ko te agrégation ʻi te lea fakapilitania. Tahitahiga foki te fanau ʻOfaki Moana ʻe ina maʻu talamuko ia te pepa ʻaeni. Kotea ʻe ke logoʻi ʻi te ʻaho nei? Ko he toe fiafia ʻaupito, Kasoa. ʻE hage ia heʻeki au faʻa tui ko te moʻoni ʻaeni ia te kua maʻu e au te sivi mai tona ʻaluʻaga ʻae, ka ke nofo ʻi Falani, pea maʻa ia mo taku alu la ʻae ki Palesi ki te fakahoko ʻo te lua koga ʻo te sivi, te sivi palalau. ʻE au felaveʻi pe au mo te kau pasi sivi ʻae. ʻE hahaʻi natou ia ko te tuʻa lua, pe ko te tuʻa tolu, pe ko te tuʻa fā, tanatou pase ia te pepa ʻaeni, ʻo fai atu ai pe mole maʻu. Pea ko ia neʻe hage taku sio ki te kaugamalie foki ʻa natou mole ko te hoki fai ʻe. Neʻe au ui leva io, tuku pe ke faigaʻi, faigaʻi fakamalotoloto pe, pea kapau pe mole maʻu, kapau ko he finegalo ʻo te ʻAtua ke maʻu, taulekaleka ia. Kapau mole maʻu, pea toe faigaʻi pe nei te taʻu ʻaeni ka hoko mai. Pea neʻe au punamaʻuli ʻuluaki pe ʻi tona maʻu, pea lua ʻi toku tuʻulaga ʻi te kaumeʻa ʻaeni neʻe tou maʻu, mai te ʻaluʻaga ʻae neʻe au tuʻulaga 15. Pea neʻe mole ʻosi pe au ʻamanaki au ʻe au kaku nei ki te tuʻulaga ʻaia. Toe fakamahino fakanounou mai pē ʻōfaki Moana, ia te ʻuhiga ʻo te pepa ʻaenī neʻe ke maʻu ko te agrégation. Io. Ka kita fia fai ako ʻi te ʻu fale ako ʻaē hagē lā ko te kolesio mo te lycée, ko pepa ʻe lua ʻe feala ke kita faiga ki ai. Ko te CAPES, ʻe ina fakagafua atu ke ke gāue ʻi te kolesio mo te lycée ʻaē pē. Ko te agrégation leva ia, ʻe ina fakagafua atu ke ke gāue ʻi te lycée, kae ʻe veliveliaga leva tau ʻu hola gāue, kapau ʻe ke fakatatau kia nātou ʻaenī CAPES. Pea lua, ʻe ina toe fakagafua atu ai foki ke ke ʻalu ʻo fai ako ʻi te ʻu fale ako lalahi, université, ʻo feiā pē ki te ʻu faʻahiga ako ʻaenī ʻe lau ko te classe préparatoire, pe ko te BTS, pe ko te DUT. ʻE au ʻiloʻi papau ʻōfaki Moana, mole feala ke ke situʻa ki tau agaʻifenua, tau aga fakafenua, he ko tou koloa taki muʻa pē ʻaia mo maʻuhiga ʻaia ʻi tuʻa puleʻaga. Koteā hau tali ki ai? ʻE au fakaʻio atu au ki ai Kasoa. Ko taku ʻaenī nofo mole au ʻamanaki au kua kātoa mo feʻauga ia taku ʻiloʻilo ki te agaʻifenua ʻaē ʻo tātou. Pea koia foki lā ʻaē ko he fakaʻamu ki he temi ki ʻamuli, ke au liliu mai ʻo gāue ʻi ʻUvea nei, he hagē leva ʻe faikehe ke ʻalu tokita ʻatamai mo takita maʻu ʻaē mai te ako ʻo ʻaoga ki niʻihi atu fenua, kae tuʻu masiva pē siʻota kiʻi Moʻone. Neʻe mahino mai, ʻe mahino kia au Ophélie, neʻe ke toe folau foki ki te fenua ʻaenī ko ʻIlelani ʻo fakahoko ai foki hau kiʻi gāue. Ke ke vaevae mai pē. Io. Neʻe au maʻu logo leva au ʻi te kiʻi faigamālie ʻaenī ʻi ʻaku faiako. He neʻe nātou fai tokoni mai pē, ʻo ui mai kapau ʻe ke fia, ʻe ke loto ke laka age ki muʻa ia tau palalau fakapilitānia, ʻe ʻaoga age foki hau ʻalu ʻo fai hina ʻu kiʻi temi, pe ko ni kiʻi māhina, pe ko he taʻu kātoa, ʻi he fenua ʻe palalau ʻi ai foki te lea. Pea koia neʻe au manamanatu leva ki te fenua ʻaenī ko ʻIlelani. ʻO au ʻalu ai lolotoga te taʻu kātoa, ʻo gāue, ko taku gāue neʻe au tokoni ki te gāue ʻa te ʻu faiako ʻo te lea fakafalani. ʻO hagē pē lā ko te kau talavou finemui ʻaenī ʻe gāue ʻi te lycée, ʻe ui ko te ʻu assistant. Pea neʻe feiā leva taku ʻalu gāue ʻo au faiako pē ʻi te fale ako ʻe kātoa ai e te kolesio pea mo te lycée. ʻE ke toe liliu anai ʻōfaki Moana ki Falani, ʻe feafeaʻi leva siʻi hoko atu? Ko taku ʻalu ʻaenī ʻo fakahoko ia te lua koga ʻo te sivi ʻo te agrégation, ʻaē ui ko te ʻahiʻahi gāue, ko he stage. Pea ʻe vaelua pē anai toku temi, ko ʻaho ʻe lua ʻe au ʻalu anai ʻo ako ʻi te fale ako ʻaenī ko te ESPE, ko te higoa foʻou ʻo te IUFM ʻāfea. Pea ko te ʻu ʻaho ʻaē ʻe tolu ʻe au faiako leva au ʻi te lycée. Fakamālō atu ʻōfaki Moana, pea ki te ʻu fānau ako kātoa pē ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna ʻe mamata mai ki te Talanoa. Ko ʻeni he pāki mo he faʻifaʻitakiʻaga lelei mai te finemui ʻaenī ko Ophélie ʻōfaki Moana Pelletier, ke kotou tāʻofi mo fakahā ki tuʻa ia te lototoʻa ʻa te ʻUvea mo te Futuna, tona ʻatamai mahili kehe age mo ka ʻe loto moʻoni mo ʻofa ki te meʻa ʻe loto ki ai. ʻE mātou fakafetaʻi atu ʻōfaki Moana ʻi te ʻaluʻaga ʻo tau kātaki ʻi te ako. Ko ʻeni kua manūʻia mo fua lelei ia tau faiga, tuku mai lā hau tukumuli ki te felogoi ia tāua. Mālō ia Kasoa, ko he tukumuli pē ia ko he fakafetaʻi ki te ʻAtua, kia nātou fuli neʻe nātou mulimuli taku ako mo fakalotomālohiʻi ai pē ia au, lolotoga ia taʻu ʻaenī ʻe fitu. Pea ko he fakaʻamu pē ia, he ui foki ʻe hagē ʻe ʻalu kehe foki ia te kaku ʻa he tamasiʻi, he fānau ʻUvea mo Futuna ki te ʻu vaega ako ʻaenī. Taku fakaʻamu, ke toe hahaʻi age lā ia. Pea au loto pē au ke manatuʻi e te ʻu tamaliki, ko te ʻu koga ia ʻo te māholo mo te fia haʻele. ʻE ʻosi pē nai te ako ia, ʻe maʻu noa pē nai te temi haʻele mo he temi māholo. Kae sakilifisioʻi pē muʻa te ʻu kiʻi temi ʻaenī, ke hoko ki he temi ki ʻamuli kua kita fia meʻameʻa, ʻi takita liliu mai ki tota fenua ʻo lagalaga ʻi tana fakaʻaluʻalu. Bonsoir, Ophélie ʻŌfakimoana Pelletier, et merci de venir sur ce plateau de Talanoa. Merci à vous, Kasoa. Une petite présentation, Ophélie, est toujours la bienvenue pour tous ceux qui nous suivent ce soir. Merci beaucoup. Alors, je suis née en 1994, ici à Wallis, dans une famille mixte. Mon papa est métropolitain, ma maman est métissée wallisienne et futunienne. Jʻai deux frères et sœurs, Togaikamui et Falekimoana. Jʻai grandi à Wallis et donc j'y ai étudié depuis la maternelle jusqu'à mon baccalauréat en série littéraire que jʻai obtenu en 2010 au lycée dʻÉtat de Mata-Utu. Ophélie Ofakimoana Pelletier, tu as 24 ans et tu as étudié dans une classe préparatoire littéraire à Nantes, une licence dʻanglais et de sciences du langage avec mention bien en poche. Un master dʻanglais avec mention très bien sʻajoute et pour finir ce concours censé former lʻélite des professeurs, lʻagrégation que tu as obtenue cette année. Toutes nos félicitations, Ophélie. Mais bien avant de tʻengager dans cet univers des études supérieures, le genre de baccalauréat que tu as eu, baccalauréat littéraire, pourquoi cette motivation, Ofakimoana ? Alors, jʻai toujours été attirée par les langues et par la culture et la littérature. Dʻune, parce que dans mon entourage depuis ma tendre enfance, deux femmes ont notamment influencé ce choix, ma marraine, qui est enseignante en école primaire, et ma grand-mère. Oui. Toutes les deux sont très attachées à la langue et à la culture de nos îles. Par ailleurs, mes parents, donc ma maman enseigne aussi, et mon père est professeur de français, de littérature. Et donc, il est vrai que cette influence a structuré et a beaucoup nourri mon choix dʻorientation. À la suite de ton baccalauréat littéraire, abrégé en bac L, tu as opté pour une licence dʻanglais. Pourquoi cette filière parmi tant dʻautres ? Alors, ça nʻa pas été un choix automatique, dans le sens où je suis partie, je nʻavais pas une idée précise, je nʻavais pas de projet précis en tête. Cʻest pourquoi mon choix sʻest porté sur les classes préparatoires, qui sont une formation encore assez générale. Oui. Et donc, suite à ces 2 ans, je me suis retrouvée face à un dilemme. Jʻhésitais entre, dʻune part, la licence dʻanglais et la licence de sciences du langage. Anglais parce que je mʻintéresse aux langues depuis toute petite, et sciences du langage parce qu'avec tous les travaux qui se font autour de nos langues vernaculaires, il me semblait quʻil y avait un chemin à creuser de ce côté-là. Et quels sont les critères de sélection pour une classe préparatoire littéraire, Ophélie, et comment ça sʻest passé pour toi ? Alors, les classes préparatoires littéraires ont la réputation d'être une formation extrêmement difficile. Les élèves sont pris sur dossier. Et pour être totalement honnête, il est vrai quʻil est très rare de trouver quelquʻun qui nʻa pas eu de mention au bac dans ce genre de classe. Une licence dʻanglais en poche peut assurer de solides connaissances en langue, littérature et civilisation des pays anglophones. Quelles sont les qualités essentielles, Ophélie ? Alors, ce que jʻapprécie dans la licence en langue et culture étrangère, dʻune part, elle explore une autre vision du monde. Parce que même si, certes, cʻest une autre histoire, une autre culture, mais même dans la manière dʻaborder ces matières-là, il y a un regard qui est différent de lʻécole française et que je trouve beaucoup plus simple et peut-être un peu moins rigoureux, on va dire, que du côté français. Donc, les qualités nécessaires, on va dire, le goût de la langue, la curiosité, ouverture dʻesprit, par exemple. Tout à fait. Oui, tout à fait. Et aussi, je pense, une certaine rigueur également dans le travail. Mais ça vaut pour toutes les formations, je pense. Tu as également obtenu une licence en sciences du langage avec mention bien. Cʻest quand même impressionnant, Ophélie, comme filière. Quʻest-ce que la science du langage et pourquoi tu tʻes engagée dans ce domaine dʻexcellence, si je peux dire, Ophélie ? Alors, la science du langage est une licence dont jʻai pris connaissance uniquement une fois arrivée en métropole. Et donc, elle sʻintéresse dʻune part à tout ce qui regarde la structuration de la langue, quʻil sʻagisse de la phonétique, de la syntaxe, mais également tout ce qui a trait à lʻesprit et au cerveau. Donc, il y a une partie qui doit beaucoup aux neurosciences. Et donc, on avait notamment un cours dédié à lʻacquisition du langage chez les enfants, mais aussi à la psychologie du langage, comment est-ce que les locuteurs parlent et structurent à partir de leur cerveau. Et une partie très intéressante dédiée aux pathologies du langage. Et donc, on sʻintéressait notamment à ces personnes qui perdent lʻusage de la parole. Dʻaccord. Maintenant que tu as obtenu ta licence sciences du langage, dʻaprès toi, Ophélie, combien y a-t-il de langues parlées dans le monde ? Alors, cela sʻélève à plusieurs milliers, pour être complètement honnête. Et le terme langue lui-même fait débat, dans le sens où il y a tout ce qui relève des langues reconnues et il y a tout ce que l'on considère comme étant des dialectes, mais qui, pour des linguistes, sont des objets dʻétude tout aussi dignes dʻintérêt. Et pourquoi l'orthographe de certaines langues, Ophélie, est-elle si compliquée, par exemple le wallysien ou le futunien ? Alors, ce qui est compliqué dans le wallisien et le futunien, ce nʻest pas tant je dirais, lʻorthographe au sens la manière dont les lettres sʻagencent, mais elle a plus trait à la manière dont les lettres sont prononcées. Cʻest-à-dire quʻon a une phonétique et une phonologie discriminante. Cʻest-à-dire que selon si un mot est prononcé, par exemple, si on prononce une voyelle longue et si on la prononce courte, le mot nʻa plus le même sens. Et donc cʻest dans ces nuances-là, je pense, que lʻon peut trouver la complexité de nos langues vernaculaires. Par exemple, Ophélie, la langue des signes a-t-elle la même structure que la langue française orale ? Alors, cela dépend, parce que chaque pays a une langue des signes qui lui correspond, avec des variations qui lui sont propres. Et donc, la langue des signes fonctionne beaucoup plus par un système de mots-images que par toutes les dynamiques que lʻon peut trouver dans les phrases écrites ou parlées. Et une autre question à laquelle sʻintéresse aussi la science du langage, comment se construit la parole, dʻaprès toi ? Alors, la parole se construit, dʻune part, tout part, je pense, effectivement, des sens, et dʻune, de ce que lʻon reçoit du monde, de ce que lʻon perçoit, que ce soit par lʻouïe, la vue, mais aussi le toucher, et par la manière dont le cerveau transforme ces informations en mots et en signes qui sont reconnus au sein dʻune communauté. Cʻest la définition dʻune langue, donc qui permet de communiquer et dʻinteragir. Cependant, il y a la langue telle que partagée par la communauté, et il y a ce quʻon peut appeler les idiolectes, cʻest-à-dire que chaque personne a sa manière propre de parler. Certaines personnes ont, par exemple, ce quʻon appelle des tics de langage qui leur sont propres, et aussi des termes de vocabulaire que lʻon nʻutilisera pas ailleurs. Par exemple, quand je suis allée en France, il y avait certains mots en français que lʻon utilise ici ou en Nouvelle-Calédonie et qui ne sont pas utilisés là-bas en France, ou du moins pas avec le même sens. Ça a lʻair compliqué tout ça, Ophélie, hein. Dʻaprès toi, quʻest-ce quʻun accent régional ? Alors, un accent régional, comme cela se définit, il est propre à une région et cela relève dʻune inflexion, que ce soit au niveau de la prosodie, mais également au niveau de la phonétique, cʻest-à-dire que chaque région aura un attelage, un apanage de sons et de rythme qui lui est propre et qui permet justement dʻêtre reconnu lorsquʻil se déplace. Par exemple, si on prend lʻexemple du Royaume-Uni, quelquʻun qui parle lʻanglais en Écosse sera radicalement différent de quelquʻun qui parle lʻanglais en Irlande du Nord. Et parfois même les deux entre eux ne se comprennent pas. Pourquoi ? Parce qu'en Écosse, cʻest influencé par le gaélique écossais, qui sont leur langue maternelle, et en Irlande du Nord, par le gaélique irlandais, qui est leur langue maternelle également. Ta licence en sciences du langage peut te permettre de comprendre le fonctionnement du langage humain et des langues. Cite-moi des exemples de domaines dʻétudes, sʻil te plaît, Ophélie. Alors, un des domaines dʻétudes qui mʻa surprise, mais passionnée, cʻest ce quʻon appelle la sémantique. Cʻest-à-dire, cʻest tout ce qui sʻintéresse au sens de la langue. Et pour être honnête, cʻest une matière qui mʻa beaucoup, beaucoup rappelé les mathématiques, dans le sens où on prend une phrase et chaque mot et chaque fonction est transformée en signe. Et du coup, les phrases deviennent des équations de sens, donc une suite de symboles qui permettent de savoir quel est le message et comment est-ce que le locuteur essaie dʻinfléchir son langage pour parvenir à transmettre ce message-là. En plus de ces domaines dont tu viens à peu près de nous en parler, est-ce quʻil y a dʻautres disciplines ? Exemple, lʻacquisition du langage. Oui, alors lʻacquisition du langage sʻintéresse à la manière, aux différents paliers que lʻenfant passe avant dʻacquérir les différentes nuances de la grammaire. Par exemple, à quel moment est-ce que lʻenfant arrive à acquérir la négation ou les verbes réfléchis ? Cʻest-à-dire quʻun enfant qui nʻa pas encore passé ce palier-là, quand je dis Winnie lave et Winnie se lave, il nʻy a aucune différence. Alors quʻun enfant qui aura passé ce palier-là verra bien que Winnie se lave, cʻest une action réfléchie, donc faite à soi-même. Et comment enseigner efficacement une langue ? Alors, je pense pas quʻil y ait de méthode miracle, hein. Je pense quʻon a expérimenté, et chaque langue a expérimenté des méthodes dʻapprentissage différentes. Et je pense quʻil faut un ingrédient de chaque méthode. Cʻest-à-dire que pendant longtemps, on était dans la répétition et dans le par cœur. Je pense pas quʻon puisse reposer uniquement sur le par cœur, cʻest impossible. Parce quʻune langue, elle bouge, elle est vivante, elle a une logique, et il faut que lʻétudiant arrive à acquérir cette logique-là et à se lʻapproprier. Donc je pense quʻil faut un peu de par cœur. Il faut des bases en grammaire, ça, on ne peut pas passer outre. Vraiment, il faut apprendre, voilà, comment la langue se structure pour le comprendre. Et il faut une exposition du locuteur apprenant à cette langue-là pour avoir ce quʻon appelle lʻinput, justement, de cette langue-là. Et cʻest pourquoi je recommande vivement les voyages linguistiques, même si, encore une fois, jʻinsiste, cela ne fait pas tout. Lorsquʻon part en immersion linguistique, il faut déjà avoir des bases de grammaire. En parlant de langue, tu as grandi entre deux mondes, Ophélie, celui de la langue française de par ton papa et celui de la langue maternelle, le wallisien. Quelle est cette arme que tu as pu trouver de cette fusion pour accomplir tes rêves devenus réalité en ce moment ? Alors, cet ingrédient magique, on va dire, il a un nom, cʻest le bilinguisme. Bilinguisme, pourquoi ? Parce que même si cʻest vrai que jʻai baigné dans le wallisien, je pense que wallisien et français sont mes deux langues maternelles au même niveau. Et donc, quand lʻenfant grandit, la structuration de son esprit peut être comparée aux fondations dʻune maison. Cʻest-à-dire quʻon construit la première fondation et toutes les autres langues seront comme des étages que lʻon rajoute à cet édifice. Ainsi, si les langues maternelles ou la langue maternelle sont des fondations solides et consolidées par lʻentourage, toutes les langues et toutes les connaissances apprises seront des étages tout aussi solides. Cʻest pourquoi il me semble quʻil est important dʻoptimiser justement cette opportunité quʻon a à Wallis dʻavoir ces deux langues-là et de ne pas privilégier lʻune au détriment de lʻautre, parce quʻon a besoin des deux pour avancer. Cela dit, privilégier les deux, ça ne veut pas dire les mélanger. Parce que je pense que ça, cʻest vraiment recourir à la facilité. Et il me semble quʻil faut vraiment compartimenter lʻapprentissage de ces langues-là. Si on parle en wallisien, on reste en wallisien. Et si on parle en français, on reste en français. Merci Ophélie. Non seulement deux licences en poche, en anglais et en sciences du langage, tu as continué pour obtenir un master 2 en anglais avec mention très bien. Et tu as pu voyager jusqu'en Irlande pour y continuer ton aventure. Quel était l'objectif ? Alors, cʻétait sur le conseil de mes professeurs que je suis partie, justement parce que jʻavais la grammaire et jʻavais, voilà, lʻaspect plus par cœur, travail scolaire, mais il me manquait lʻusage quotidien de la langue pour pouvoir se lʻapproprier pleinement. Et donc, jʻy suis partie grâce à un programme qui envoie des locuteurs natifs à lʻétranger pour être assistants de langue. Ainsi, au lycée, on peut avoir des assistantes dʻanglais. Et donc là, jʻétais assistante de français. Donc, je donnais cours dans un établissement qui réunissait collège et lycée. Et jʻaidais, jʻapportais un complément aux cours des professeurs de français sur place. Tu ne tʻes pas arrêtée, Ophélie, en master 2 en anglais. Tu as poursuivi jusqu'à l'agrégation, symbole de réussite et d'excellence. Qu'est-ce que l'agrégation ? Alors, lorsqu'on veut enseigner dans le secondaire, il y a deux diplômes, le CAPES et l'agrégation. Le CAPES permet d'être certifié et donc d'enseigner au collège et au lycée. L'agrégation permet également d'enseigner au lycée, cela dit avec un service d'heures moindre par rapport à celui d'un certifié. Mais l'agrégation ouvre également les portes du supérieur et l'on peut enseigner à l'université, mais aussi dans les formations post-bac telles que les classes préparatoires, les BTS ou les DUT. Et quels sont les débouchés de l'agrégation ? Alors, il y a bien sûr l'enseignement est la part primordiale, on devient employé de l'Éducation nationale. Cela dit, étant donné qu'on a un service réduit, cela donne l'opportunité aux agrégés de faire de la recherche à côté. C'est-à-dire, voilà, d'écrire des articles, de faire une thèse et de, voilà, de continuer à rester en lien avec le monde de la recherche. Tu peux être, par exemple, inspectrice de l'Éducation nationale. Aussi, oui, aussi. On a encore tellement de choses à dire, Ophélie, mais nous ne sommes pas maîtres du temps. Toute chose a une fin. En tous les cas, je te remercie beaucoup, Ophélie Ofakimoana Pelletier, d'être venue sur ce plateau de Talanoa pour partager tes connaissances acquises après l'obtention de ta licence en anglais, sciences du langage, master 2 en anglais et ton agrégation en anglais. Encore félicitations, Ophélie. Un dernier mot ? Eh bien, avant tout, merci beaucoup de m'avoir donné l'opportunité de m'exprimer. Ben, je remercie encore une fois le Seigneur, mais aussi tous ceux qui mʻont soutenue depuis le début de mon parcours étudiant. Et je terminerai sur ce souhait. On dit que, voilà, cʻest exceptionnel quʻun étudiant arrive à ce stade-là dans les études. Eh ben, je souhaiterais que ce ne soit plus exceptionnel et que nous soyons de plus en plus nombreux de Wallis et Futuna à ramener des diplômes et à revenir pour que ces diplômes-là servent à notre terre et à la construction de notre avenir commun. Ophélie Ofakimoana Pelletier, je te souhaite bonne continuation pour la suite. Merci, Kasoa. Pea ko te finemui leva ʻaenī ko Aleta Sione mai Malaʻefoʻou, kaʻe ina hoko atu leva totatou afiafi kāiga ʻaki ia tana meʻe tokotahi ʻi Sagato Soane ʻi te ʻaho Falani ʻo te taʻu 1996. Place à notre séquence danse individuelle lors du concours du 13 juillet 1996 où mademoiselle Sione Aleta a défendu les couleurs de sa paroisse Muʻa au sud de Wallis. Je ne vous en dis pas plus, admirez. ʻE ʻosi te meʻe tokotahi pea vave atu leva ia he ʻu logo ʻo te pilo talalogo ʻe Taʻofi ʻe Manatuʻi. ʻE kotou mamata mai leva kāiga ʻi te afiafi ʻaeni ki te ʻu pāki taʻofi mo fakamatala ʻo te ʻaho fakatelituale ʻo te taʻu 1994, kotou mamata mai. Devant le Palais royal, tous les représentants du territoire, coutumiers, administratifs et religieux, étaient représentés à la journée du 29 juillet. En pareille occasion, comme chaque année, musique et danse étaient à la fête. Le ton a été donné par les danseurs de Ahoa, en majorité des jeunes. Cette bonne occasion de se faire plaisir aux yeux et aux oreilles a été offerte également par les danseurs de Alele, le Mafuʻofa. Le tempo sʻest accéléré avec la prestation des jeunes du Feʻofaʻaki de Vaitupu, rythmée par un public nombreux et chaleureux. Dernier groupe tout aussi important, celui de Hahake, en majorité des filles. Une matinée réussie grâce à lʻinitiative des femmes composant la fédération des GIE du territoire. Et on termine notre émission avec sa séquence clip local. Nous vous présentons ce soir un extrait de lʻémission musicale Filifaiva, pilotée par Ipolito Kaikilekofe, Lau Fakaʻapaʻapa, une chanson signée le groupe Kelekula. Regardez. siʻi fakamālō pē leva ke toe atu ke foaki atu kiā koutou kāiga ʻe mamata mai. ʻE ʻamanaki ia te loto neʻe tau hoa pē mo tau ʻamanaki, he ko ʻapogipogi ʻe toe faigaʻi atu ai hona kehe atu ia te faʻifaʻitaki ʻo te gāue. Pea vakaʻi he mālōlō, ʻe mātou tau ʻi nei pea mo ʻofa atu. Cʻest la fin de notre voyage dans Talanoa pour ce soir. Merci de votre fidélité à nos programmes. Demain sera un autre jour et nous espérons vous retrouver très vite pour de nouvelles aventures avec la jeunesse. Portez-vous bien et à demain si le cœur vous en dit. Bonsoir.